full episode, Ilocano Love Storya. Apay nagtungta kayo ngay! Saan mo kasi katupudpud no ngay naka? Saan ka di? Sumargan kan! Saan ka pinadakal tapno bastusan na klaan? Oray bali-balik tadib ti lubong! Saan ang mailiba ka siya tinang tagibikan ng padakal ka? Agyaman ka! Tasana ka daka sa tao? Iso pinadakal ka? Ay! Jack daw di pa nang padakal mo kanya! Tapno tungtong panak lang kaspal! Dita ka bitangan! Ha? Kasasarita ka pa, Angela! Agsubli ka dito'y! Angela! Diyos ko! Apay ang nagbanag akas to iti amin! Amom no kasano ti kapatag ni Angela kanyak. Kabaalak nga ipusta ti amin ko para kinkwa na. Anya ti nagkurangak iti anak ko. Tapno pasakitan na iti kastoy. Daytoy kagtiti supapak ti amin, Diyos ko. Naikari ka di nga agsagabaak. Agnanayon ka di nga ibturak ti saam ti sususugat a pusok. Aparloy tinadangkas a pasama. Aday ta. Nakaluto ako ni ti pamigatan mi ka ni Angela. Sigurado, mabisinan day jay no makariing. Ay, tiyan ako. Uray pa'y kas jay tararamidan na kanyak. Isupay lang ang tikapatgan itibiyag ko. Sino nga taday tabigbigat nga malatiw? Mapita ang umayan. Sino nga taday ito? Naimbaga oras mo, Leonie. Sigamad kaya Maljon. Kunak no asino ti masapa sa nga ilik. Anya ti maipay ko ken ka. Nangidaw asak lang iti si Daenyo kini Angela. Nasapa kami na nagudo. Iso nga inlakaman kayo meten. Anya? Kinumpletok meten ti para iti kusina ken abas tuyo asi Daen. Ngaging kain ton bigat. Ay, kunam asidaan laeng tindawas mo. Ngam nini, nagadumatan na kita nga imot mo. Basit lang nga ba nagdaytoy, Leonie? Ay, saan ang masapol nga aramidam ti kastoy, Aljon? Ay, nakababain pa'y kitinkin ka. Saan na kami napanunutan iti anak ko? Pakaragsakak tibang tulong kada kayo, Leonie. Sapay ko nga. Tadi mo pagkidkidan ti sang kabasit na may tulong ko kada kayo. Nakababain nga minenken ka. Nagadun tinaytultulong mo kada kami iti anak ko. Awan ron pagkakabain mo. Tabulos itinakam kenrik naktar aramidek. Ngam, tunggal agkasapulan na. Sikat ya sa asitgak. Diyak kaya ta panunutem ama ng guntawayak. Adayo iti panunot ko rayta, Leonie. Iti kaano man. Diyak pulos pinanunot rayta. Amom, no kasano ti kinapatag mo kanyak. Uwan na. Agin mama di kayo kailan. Ilito ta kasapulan niyo matititid na. Angela! Oh, saan kip din? Tata, ibati yung amin na kita imatyo. Kasapulan mi na kita. Angela? Talaga nga ibatik na gito'y balasan ko. Kumusta kan? Awan bibiyang mo kanyak. Saan nakmat nga anak? Isaasaan na masapol o kumusta anak kanya? Di ta kayo? Aljan, pasensya ka lang kuman iti panagsasaot yan ako. Sigo din nga amok ti ugali ni Angela. Iso nga awan ti rumbeng nga ikidawam iti dispensa. Maawatak. Ay, siyak pa'y kitin ti mabain iti kastang ugali na. Leonie, anak mo, kat san arugbeng akaguram? Ngam, tiyam muna kat ampun ko laang, Aljan. Leonie. No asino kiti tinadangkwak. Kagurkurak launay. Tumok no sa dilangit ti gurak kenkwana. Katsak tupulos mapakawan. Ay sus, anak ko. Nabayagan na balo ka. Nasurugan na dekada. Ay, awan mon.
Pagbalayanan di akot-akot tasapin mo, ngam aging gayda. Imo pala na patinag ni Leone. Ni tatang mo. Kasanungay na ito. Nung at na bumiro ka lang iti sa balay. Tatang, Agdadadail ka lang iti panawan. Nung nagdaton ka kumay iti sa balay, ay kan nakaputot ka kumaitan. Anda ko man mangawag yung kay ti, Daddy! Wino, Papa! Tadi kayo mo't naadda ni ti anak, iti day di asawam. nilyo nila yung tinagpitikan ti pusok, tatang. Amo yung ba't ti pakasalitaan, may itinay di biron nga asawa. Wana mo, pinikot na ka. Iso napilitan ka anang ikalay sa kinkwana. Tatang, nilyo ni ti damong ayat ko. Damo nga ayat mo Ngam di kayo mo't pulos na daan iti relasyon. Gaputan ang ni gasat, tatang. Sa anak an adan ti gundaway anang idarirag itinapudno a panagayat ko kenkwa na idi. Naitangarod ka. Isok itatanawaya akon. Kayat ko nga ituloy ti mangipatek ken mangayat kenkwa na. Di ka mo ka. Ngaman nga rod, biyag mo day ta. Amok nga uray anya pa iti bagbaga kita. Sigurado adi na pula denggan. Lading itek, tatang. Ngem nilaeng liw ni tilinaon ti pusok. Amok ang nasakit tinaka mo kanya. Gapo iti panang tumpakkan kay di kalman. Naaramid ko laang matday jay. Gapo takayat ko nga ilintag ti madi nga aramid mo. Kilo ti aramid ko, kat sikatin na lintag kasta. Anak, ibagaman noan niya tinagkurangak. Apay ka di akasta ka. Anila una iti basol ko nga ikarkarok tay kaskas to inak. Ibagam, tapno ilintag ko anak ko. Sa anak man na perpekto ngay na. Ngam aramidak mati amin para kan ka. Drama! Pudo amin nga ibagpagak. Kabaulak ti agsakripisyo para kan ka anak ko. Uray pa'y ka ipapananan nga isakripisyo ti bukod ko apagragsakan. No kasta nga rod. Sung batang kinabayagan na salsalod-sudad kat ka. Asino ti pudno ang dadakil ko? Asino da? Angela? Oh, makita yo. Saan kayo ang makasungbat? Madaging bubukod kayo ngamin. Ha! Diyak na ko man nagdamdamag. Amok mo't lang nga didak sungbatan. Angela, mabitlaan! Angela! Ipatanlak man! Anak ko! Saan nak nga anak? Ampun naklaan. Siguro, kinidnap nak idi baby akat inya dayo nakadag iti pudpud ang dadakil ko niya. Takayat nak atagi ko an. Saan? Saan na po no dayta? Napatag ka kanya kanak ko. Iso saan na masapul ama amuan tipod mo. Diya kaya na nakarkaro ang mariribok ti biyag mo. Drama! Basta ti amok. Ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Anak ko! Bakit lang din napatagkan ka? Iso na saya-saya at no sana ko nagpakita may kada kayo di kaano man. Angela! Angela! Di tinapanawan! Angela! Anak ko! Leonie? Lukatam ko man ito eh. Leonie? Apay ngay. Itay pa'y nagtuktok-tukak. Di na maglalukatan ng tarida. Sapay ko na nililiag kayim. Adi na makontak. Apay ka ta. At niya nga ta tinapasamak. Agsakit ka ta. Leonie? Leonie? Anya nga ta timapaspasamak kan kuha na di taunay ka. Saan mo't anak lak ti Mindor? Sigurado nga ron nga dat tao di taunay ka. Leonie? Lukatab ko man ito eh. Leonie? Leonie, please. Lukatab ko man. Agyaw anak. Adan-anin patak. Aljun. Leonie. Agyaw anak talilukatab mo't lang tiri daw. Kat, apay kasta tilangam. Apay alimlimtag di kiti matam. Awan na niya matadaytoy. Kaya't ko tag may maysa. Iso ano mapalin. Panawan nakpailaan. Amok kada parikot mo. Isu asa na mabalin na panawan kalatan. Ibagap ko makanyak. O niya ti mapaspasamak. Parikot ko lang daytoy. Diyak kaya't ang mairaman ti huray asino. Iso panawan ako. Diyak mo't lang nakaid na pumanawa kakastaka, Leonie. Amumet ay ayatin ka unay. Uray di mo pa inaklon ti ayat ko. Nakasaganak lata at tumulong kan kay tianyaman na pakarikutan. Aljun. Kasaritak ti anak mo. Sana na masapol. Agyaman naklangin. Diyak kaya't nga damanin makuna ti anak ko kanya.
Nabayagan nga agdatatunag kan Leonie. Talaga ka di nga awan pulos kay mo dingak di tapuson. Aljun, Ibagam no damat mo nagayat mo kanyak. Gaputa kayat katulungan. Itian niya man akan ito akasat pulang ti kabinatan. Agur-uriyakan ka. diyak kaya tamang namnama kay tiawan. Napatid ka kanyak. Ngam kaya't ko nga'y pamaysa ti amin ko, iti anak ko. Manipod din lang niyang hilay ti biyak ko. Isulaangan tinagtayakan ti lubong ko. No naumakan, nawaya ka nga gayat iti sa bali. Nasakit na itangin sa awang mo. Ngam, uraan niya pa'y ibagbangan. Yak tumaumang agunoy kan ka. Mangnamnama ak, alukatam tumat lang tapusong para kanyak. Ngam no saan to ang mapasamak dayta. Di nakto kumapabasulan. Awan pagdanagam yun eh. Takasiti na kunak. Sa anak to ngagbalbaliyo. Ken, adda aklat ta iti sibay mo. Anak kasagana ang mga dingay kin mang saranay kan ka. Leonie. Hello, Nilia? Ay, Uwen, nakasarita kon. Naimbagkit di talino ka na madlang tiri daw. Nasaya at meten. Amo ka na bang aran kalpasan ti panagsarita mi? No pa'y, madlaw na tangak sang sangit. Amo munti ka po na, gapukin niyang hila. Uwen, saan ka ngagdanag? Tauray saan na nga inaklon ti ayat ko. At daklat ta ang mga dingay kin mang saranay kin kwa na. Uwen friend, amo met, no kasanot panagayat ko ti kayo mo. Sige. Awanan ro ba nga pagdalagam kin kwa na? Sige. Bye. Aging kat kaano ako kupikupak tinapalabas. Aging kat kaano asidirenak ti konsensya. Gapo iti napalabas. Diyos ko, isuro na ko may tirumbang nga ramidak. Diya ka mo, no aging kat kaano alabanak ti sider ti konsensya. Tung palbiyag ko kadi, nga idolin ko kitlabanak ti sider ti konsensya. Kabailak nga ta. Tagay mo para Elyon. Pasak ba lang pari Fermin? Madam na makto. Amok ka nadagsan ti parikot mo. May ipapan ka ni Leonie. Taging ka ita. Saan mo pa ilangan agunod dayat na? Balasang ti anak na. Sana bali. Tani bagak matitrik na kinkwa na pare. Idi kumapay. Awan pa'y anak na. Anya nga agpay so ti pudno, pare. Pudno nga? Ti amo ti kaadwan. Kat ampun na. Ta isut imbaga na. Ado mo ti agdwa-dwa. Anya? Ngamin, nagpukaw din ni Leonie. Kalpasan ti makatawan. Nagsubli dito'y lugar tayo. Hindi nagsubli. Adan anak na. Ita? Imbaga na kadagay ti kalugaran tayo. Nga ampun na kat anak ti gayam na. Wan pare. Kasta mo ti bagbaga na. Ado ti saan ama mati. Anya nga ro ti patyenda pare. Kung nadagay ti daduma, anak na. Anya? Saan mo ang mababalaw? Nadakas tang atap, dagiti kalugaran tayo, anak. Sa bagay. Nga, kumatatang. Saan na kumabat kay pagbaga ti kasta? Ang mga numasair ni Leonie. Sa bagay, biyag na dayta, katawan bibiyang da. Puno na itatang. Ngumdo bilang tanak na, saan ka kade, amaubay? Anya? Ang mga asawa ka, iti subra ako nada. Adya man ti putno ka nagitatatang. Sa anak to amaupay. Ay ayatik ni Leonie. Ayat nga awan ka asping ka. Kat sa anak to pulos nga agbalbaliw. Dayawag dayta akin nasudi ti ayat mo para ken Leone. Ngam, kasano nga roden? No awan tulat na tinamnamam ng runa kat medyo nataangan kayo matan. Awan tan yaman na kanyak tatang. Tinapatid kita. Pulos asa anak nga agbalbaliw. Agnanayon to na ito'y nga ayat ko kenkwa na tatang. Aginggat maudi nga hangas ko. Ngam ti parikot nga rod, kat saan nakamuta kayat?
Nakasagana ka mga awat no niya matigasat ko, tatang. Ay, hadakan ka dayta. Bagim dayta. Biyag mo. Kan napakasaknan ti pusom. Wen, tatang. Saan ka pa katanagan? Kasi tinakunak, nusyak lang ti masurot. Sumapul ka lang ni di sa bali, pangibaw ingam di tarik na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. O anya, kumusta kan? Sige. Agtugaw ka pa Nelia. Unang lakit din na niyan day mapaspasamak kan ka. Nagdanta nagkakanag malmalam. Nangrunagat di kasi maraki di pwesto. Pasensya ka lang kuman, Nelia. Sana ka nakatulong ka. Okay laang, awan ang yaman na. Anya ngamin tinapasamak. Nagdanta nagkakiti husto. Uray anya ti aramidag. Kagura naklata ni Angela. Panagriknak kat nagdagesak nga ina. Amom asaan apod no dayta. Amok tinaglablabasam. Iso mabalin ka di. Di kag sao iti kasta. Saan ka kumaamapukawan iti namnama? Kasanon no panawan na ka mamimpinsan ti anak ko. Anya langan ti pagbambanagan ti piyak ko. Leonie. Tsaka ba ulan, Delia? Amok nga min ajak maipaay iti anak ko. Ti kidkid dawin na asibubukal a pamilya. Dahita ti kurang kenkwa na akanayon nga isid-sidir na kanya. Leonie. Kaya't na amaamuan no asino dagiti pudpud no adadakkel na. Banagajak amo no kasano asong batak. Pastos kit diti anak mo Saan na nga amo ti mangbigbig iti utang ana imbag anakam. Kalpasan nga impay mo ti awan ka asping na apamatag kan kwa na. Kasta ti subsubat na kan ka. Gusto, Nelia. Diyak kaya't adan kan dayta. Lading itak, Loni. Nang ipagpagaklang tipod no, tamaasyanak kan ka. Nelia. Di na pampanunutan ti kinasayaat mo kan kwa na. Ti kinaimbag mo nga ina kan kwa na. Anya pa lang ti sapulan na, kat nagsayaat kamot nga ina. Nelia, anya ti aramidag. May salang ti solusyon na rita. Anya ti kahit masawin. Ibagamon ti podno maipapan iti kinatao na. Anya? Amo matadyak ka ba ulan dayta? Amangan no nakarkaron to akaguran at ti anak ko. Kat agdanayon ang apanawan na kinadaywan na. Anya nga ron ti kayat mo? Baybay apagpanunutan na ka iti saan anasayaat? Saan mabalin ti kasta? Makaamuditan. Basta dyak ka ba ulan nga ibagakin ko na ti amin. Tsaka mo kanta. Ngam na siyang ti masurot. Ibagamlaangan kan kwa na. Tapno saan asikat ti dakes, iti imatan na. Sana. Diyak ka ba ulan, Nelia? Nakarkaron nga ibaba na ti bagina no ibagakan ko na ti kinapudno. Ay, tsaka mo no anya ti sawakon kan kalyoni. Saan mo matadang ganda iti ibagak nga amo kapag saya atam. Huston tinapasamak iti day dinanang. Idi impudno kan ko na ti amin. Natay tinak. Gapoy tinalaos asakit tinakam na itinapasamak. Kay kaya't ko na siya ti agsakripisyo para iti anak ko, Nelia. Okay. No dahi ti panganteng mo. Awan mabalin ko. Ano sa nga rod Ti saan anasaya at atrato kan ka ni Angela? Di kalman kailangan na ka diti boarding house ko. Awang ka din panggap mo nga gawid Apay, di mo kahit nga daklang dito abay mo. Saan tanangin na dayo? Ano kasta? Kaya't mo nga din natin? Agyanak pa lang dito Ngam awan mapasamak tinagbatan tabris. Anya? Dito yan mo boarding house mo agad. Ipakita ka ni nanang akabalak tig biyagang uray awanak itidad nana. Bilibak matitikin na tangkan mo na may panggap iti inam. Masurunak kan kwa na. Kasla nagado ti ilim-lim na kanyak. Nakauy-uyawak manipod pa idi ubingak. Gaputa ampo naklaan. Sa labali tata kamatan dito Kanada.
Ore ko na ngampong ka lang tinutupang ka. Saan? Anyamot ng tikas na pa nagsasaong kanyak. Kaslakit din siya tinangkamkamat kud ka. Oh, saan kit din? Ha? Saan lang anya? Okay, nagadukit din na. Umay ka man kiti. Ay! Ibatan lang! Anya ka kadi! Imbagakan ka nga already tuyak awan mapasamag ka data! Ipalubos ko nga rod tikas ta. Ibatan na! At dakan diti boarding house ko. Isungawan nga rod din ti makasaya katatan. Anya pa'y pailangan. May sa ti kape pa na di sa sambay mo. Nagasawatan kat awanan at do pa yung arte. Nelia, tulungan ako maamang sapon ko ni Angela. Manungal daw asana si Mang Sangput. Anya? Madanagan nakpaikit din. Ang mga no anya mo tan tinapagting na. Anya ka kadi? Saan man ngamin at tila pang panunutam? Inawagam ka din dagiti gagayam na? Wan, iso na lang ta. Di dabot ang mutayan na. Unay lakit din day nga ubing. Natnapanan na nga tan. Nelia, amo ka kagura nagtiyanak ko. Sigurado akayat nakapapasan. Nukas tamat laeng, baybay amon. Anya? Talagamot. Baybay amon ah. Total, kaslawan mo't lang di serserbim kan kwa na. Bayam ngagnakam. Amo mat, jak mabali na baybayan. Sabali ngamin di pa nagpampanunot ni Angela. Kasi nun no bagi na ti papasan na. Alangarot, padasam pa'y nga awagan dagiti daduma agagayam na. Siyak ti umawag kini Angela, barang nasumbatan na. Ha? Hello, Ninang. Apay nga mawag kayo? Nasayat mo ta sinong batang matlangan ti awag ko. Ayan mo kadi. Among kadi analausan ti danag ti inam. Dinan amo ti raramidan na. Ibagayo asaanan nga dandanag. Taurian niya tin mapaspasamat kanyak. Awan anyaman na. Taasanak mo na pudpud nung anak. Tagalasan ti kasta pa nagsasaong iti inam. Ibagbagaklang ti pudno, Ninang. Didak mo tan ang awagan. Taurian niya pa'y ti bagbagayo. Saan ako nagawid? Adan panunot ko. Ha? Nakiasawak mo tan. Bye. Anya? Nakiasawa kan? Nakida na akong dinibrik sa boyfriend ko. Anya? Iso nga ibagayo asaan ko na sa pulan. Total, sandak matlapat patgan. Saan apod no day ta anak ko? Patpatgan na kaunay ni nanang mo. Jackpot yan. Nagbasit na ba nagtikayat ko mamuan. Di na pa'y may baga, uno mapatgan. O sige Ninang, bye-bye. Agyaman nagtanakasaritam, Nelia. Ang anyat ko na. Nalawag timbaga di anak mo. Saan mo asapulan tanaki asawa ka nun? Nagubing pailaang ni Angela. Sana mabalin ang makiasawa. Sa pulik ti ayan na. Yawid ko ti anak ko. Anya ka kati? Impakitan ti anak mo nga uraan niya pa'y ti aramidam. Di na kan pagan ano nga inana. Isabay pa'y ang tagnakam. Saan, Nelia? Imposible nga awan to apulos ti pakasapulan na kan ka. Sigurado nga umasidag to day jay. Uray kita Saan? Anya ti saan? Jakmat mabali na baybayan ti anak ko, Nelia. Saan ka nagkurang iti anak mo? Talaga kit di nga awan utang na aning pag-anakam. Sa day jay, timana wakas laawan anyaman na. Ay, baybay ang pailaang, barang agnakam. Amumad no kasano ti panang ipatagkukan ko na, Nelia. Wen, amo. Ngamnas kan mat ama ipaayan iti leksyon. No sobra ti kinatangkan ti ulo na. Briggs, agawid ak pailangan. Kunak man nagdin natin. Apay nga gawid ka ako nan. Inak lang alaan dagiti na batbati agar-garad ko iti balay. Anya? Sayang dagi jay no saan ko mausar. Man-mano lang matikawas ko dito boarding house mo. Sige, Rod. Sikat na ka mo. Nasayat ba't na yung kalaan nagiti gargarat mo supay kat gatang. Ha? Ikatang talangan iti lamang tanda ah. Ikatang kukumay iti usar mo. Nagngingina nagiti kagatangan iti ako naman sa. Ha? Isumat. Bunga dahi dati pandemya mapaspasalan tayo. Talaga anarikat ti biyag. Nang runan mo sana may talunan ti kabalay mo kapit ti kinarawad na ako nada. May lumlum ka iti utang. Ah, siyak ka diti bagbaga? Ibagam langan o didak kayo tapakanan. Nung naumakan kanya, tapumanawak langan, itamat lang. Imbaga kaya kasta. Kansi ka.
Naglaing ka unay nga, pasugnod. Nasakbay na. Nagkaparamitan ta. Anya manan? Kaduan na kagpuori ti bato. Anya? Agsibuta manan? Ay, si kalangan. Saan ko kaya ti maadik? Nagatungar tim. Eh kahit mong tumat lang. Kalpasan na. Sundutan ta iti arak. Among ka di adakas ter aramidam, Bricks. Nyadakas. Nagmayat tubay. Kalpasan na. Agampayag tanto manang iti kaulpan. Ayan nga ta ni Nanang. Nauli magmatiti balaya. Sikot ano kasto nga oras ti Domingo at patpatukaran ni ti Salas. Dito imat kami ni Redaw ti kusina ti Sibmarkak. Ay, dagdang-dangag iti radyo ti Salas. Tinasayat, agdiretso aklatan iti silit ko. Diyak kaso no si Asino ti adda dita. Ninang niya. Ninang, da kayo matgan ti adda dito Salas. Angela, nasaya at mata si Mangpatkan. Kunaklog na nayon ang apanawang tinang. Pumanawag matlaan kat. Alaak lang dagiti na batbate akaws ko. Anya, nagalasan ti aramid mo. Di mo man laurayan tinang. Apay pailaan. Awan mat napatagay bagakan ko ana. Naimbaglakit din ta si Murot ni Leonie kini Aljon ang nagpasya. Di na nakita kan nang nagtikas ta pa nagsasaom. Oo, makita yo. Napan mat gayam nagpa-share ni Narang. Di awan anyaman na ti kaawan ko. Napan pa yan nakidate bayat ti kaawan ko. Angela, Oh, san kidin ninang? Kampay idi naladingit ni Nanang iti papanaw ko. Ngam kinapudno na kay kayat nano awanak iti sibay na. tsaka mo no niya kita ti panagpampan. Agyaman ka ta makapagtepelak pailaan. Tano saan na? Ang mga nanakabilkan. Makabil nak? Hay, awan ti karbungan niya mang kabil kanyak. Pastos ka nga anak. Di mo ti agamiris. Nagrabaw ti rason mo apang gurgura am iti inam. No narabaw para kada kayo, nasakit para kanyak ninang. Anya? Jakmat kidkid dawan ti panangisakit yung kanya ka. Gaputa amok ni nanang ti ayan ti simpatyayo. Ngam saan mo kumaalip-lipatan? Nga awan ka iti kastoy a kasasaad no saan agapukan kwa na. Anya? Nagbidot kayo. Ang mga no na saya-saya at kumatibiyag ko na adak iti sidong ti pudpudno nga inak. Ay, itayak pa yan ang kapanaw iti balay. Ngamsan ko mailawlog tiriknak. Maklunak, kaluksaw ko ni Nana. Ngamjak mo't maawatan. Kasta kailiw ko mo't makita. Kasla si Maruti ti kaunggak dagiti nasaw kanyak ni Ninang Nelia. Wan, jak mapagdibakan ti bagik. Adagun daw ya kaili ko lang dagiti arakop ni Nanang kanyak. Sa tino nga tati papanak. Kaslang tatapo pa lang ti panagriknak. Kasla kayat ko ti uminom iti arak manong driver. Idiritsong lang ni di downtown. At dapay gagaraak ijay sakbay nga agawidak. Leonie, naragsaka. Dapat kadua kay takan ito. Aljon, Sapay kumata sana kapadagsenken ka. Tunggal kinidawag tikas ti agon daway para kadata. Diya kaya ta panunutam. Agon kundawayak ti kinaliday mo. Kapoy ti panang panaw ti anak mo kan ka. anya ka kadi. Kano pa yan nagbalin apadagsen ka kanya? Mababainak na rutken ka. Tsaka mo, nukasan mo asubadak ti kinasayangat mo kanya. Ayayatin ka unay, Loni. Isu adyak tumao mga agunoy kan ka. Jakmet, kalikaguman ti panang subad mo kanyak. Basta tinapatit kanyak. Naragsaka kon. Tunggal kadua ka. Ken, no ada maaramid ko akinaimbag para kan ka. Ngam no talaga ngawan kay mo lingak dito pusom. Jak ipapilit ti bagik. Pakaragsaka kon. Ti panang ipilang mo kanyak kas gayem mo. Mga
Nadadaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman na, Kaljon. Basta na ito ti kanayo nalaglag ipem. At daklan dito iparakan ka. Aging ka kabalak. Tulungan ka. Iti anyaman na pakarikutan. Ibagakin ka. Pudno, iti na minsan. Kaya't kung ay pamaysa ti amin ko iti anak ko. Ngam, jak mapaglibakan ti pudno amarikrik na. Leonie? Akluna, agayatak magtankin ka. Puno ka di tinanggag ko, Leonie. Wen, ay ayatin ka man. Pakaragsa kaklaunay di tanging pagkama. Jak pulo sinamnama. Aso papakam mati panagayat. Tinapayagan minagtatod ko ka, Leonie. Pasensyakan. Do italain ngay naklon ka. Amo. Huston, Leonie. Saan na masapol ngagpalawag ka? Abok ti makagapo. Tinapati kita kanyak. Nauray kumitlaan tinasamit asumbat mo. John. Uwan, Leonie. Nakarkaro itan kayatin ka. Da kayo kinianghila. Ipaayan ta ti anak mo ti sububukil a pamilya. No day ta ti kalkalikaguman na. Agyaman na. Umdasa na pakaragsa ka. No ibilang mo apudpud ng anak mo ni Angela. No asino tinapatid ka. Napatid mo kanyak. Duha ta ang magigiyak ni Angela. Datati agpaaya pagnos na, Leonie. Agyaman ako na, Aljon. Saan ka to kumangag palpaliw? Dinto mapasamak na ita, Leonie. Itapay. Nagbaliwak. Hindi pa lang ko man. Saan anabailan tinaglabas a panawin a pinagbaliw ti panagayat ko ka, Leonie. Maragsakan para ka Leonie, friend. Saan ka nagbidot iti day ta pangadeng mo? Malaksid ama siya nagmatankin ko, ana, friend. Nariknak mati kinapudno na. Ken nagrusing matan ti ayat iti kaungga. Katulitak, maragsakan para ka, friend. Ngam, iti likudan day to yaragsa ka marikriknak. Adamat liday, ana ilimog. Kapot ipapanaw ti anak ko. Kas itinakunak, naibaga na anak asawan. Ngam ubing pa'y unay asumrek iti na istaduan abiyag, Nelia. Wan, pudno, iso anak kunak, dumtang to ti aldaw nga agsublimat lang iti danam. Nang runa no saan nga stable ti kasasaat, ti lalaki anak idinaan na. Nasaya tasimbang patkan. Itay paingar-orayan ka tambisin ako. Nagluto ka na tako man apay ngay uray nakpailaan. Yakmat intugot ti kalderon. Kasto. Anday ko! Kinunama din naktapasakitan na pulos ngam naglakakabat mo kapong kapilan nakmatan. Kapot sa diyak magustuhan tita, basti pa nagtilti. Sayatan ti pa nagsasaong no kaya't mo tinasaya. Mga tama! Sumat! Uwan! Oh, kasi mati baby ko. Umay ka mong baby ko. Ibatan nag-bricks! Anya nga ibatan? Anday ko! Di nagsinito ni ti sigarilyo! Oh, nasakit ka din. Saan ka ngagdanat? Ditoy, uminom ka. Saan? Saan ko nagayat na ita?
Nyasan? Kayat mo tayo singkil ko king ka? Briggs! Amangan mo't no. Dapay sobra. Sumusob ka pa, hinga muna. Tapno mayat. Kalpasan na ituloy tatagin. Heaven, saan ka diya, my angel? Nelia, friend. Pasensya kan ano pumanaw akong dito'y wagwagam. Ay sus! Awan anyaman na. Anya ka kadi. Maragsa ka nagtupay tadan bukod mo ang negosyo. Wen, kat babaen day ta ititulong ni Aljon. Nagasat ka pala ang friend. Tada Aljon adipulos nagbalbaliw. Nga uray na unday atawan anagur-uray. Wen nga rod, friend. Nakaragragsak para kan ka, friend. Utang ko amin daytoy ka ni Aljon. Mababainak nga rodan kan kwa na. Pasig a pagsaya atak ti pampanunutin na. Pakakitaan na napatag kaunay kan kwa na. Nelia, Iso anagasat kalat na. Ngamin, dimtang ni Aljon itibiyag mo. Agkalay sa kayo kit din ha? Kasapulam ti katakunay nay. Nang runag at awan mo ti sirsirbim kini Angela. Ti anak ko ngakpaiso. Sa dino nga tanti ayan na. Nalagip mo manan ti awanan utang anayim pag-anakam. Iti kaano man, friend. Saan ko amabalin abaybay ang latan ti anak ko? Amom ti kapuna. Leonie, ubing kapay. Panunutan mo tan ti pagsaya atam. Saan amabalin nga agpakpakat kalatan akasta? Nelia. Adamat karba nga maagragsak, friend. Saan kat nga agnanayon nga agsagsagaba ka? Kano ti kalay sayo? Ikamakamyo tapno madana ko ni ti Apo. Di tatanga talaga. Di naksalsab dengan. Ibagbagak mo't lang tagpaiso Mabali na makaanak pa'y ay titalo. Isungag kalay sa kayo kiting. Diyak kaya tadagdagan ni Leonie, tatang. Nya pa'y lang ti sirbi di nakadakdakkelan nga ornong mo iti bangko. Ore la sa nga pulo di tricycle mo. Sa bali pa'y lang ti jeep mo. Iswa ka ba ilamon ti mangrugi ti pamilya. Tulagin nyo kiting ti panagkalay sayaw. Sige, tatang. Padasik to nga dari nagdatagan ko na. Baring no manugutan ngagkalay sa kami ti mabiit. No kayat mo danurun tayo kiting tapno malpasan. Saan tayo mo't nga ita, tatang? Mhm. Diyak kaya takila atin ni Leonie. Abangan pa saan ang nakasakana. Ken may sapay. Maburiburan. Gabot ipapanaw niyang hila. Sige nga Raud. Sikat ibakam mo. Ibagamlatan o kaanawan. Wen, tatang. Saan kayo matanagan? Adda ka madgaya man, Briggs. Nagsaya tibiyag mo, babae. Ha? Makaungat ka? Nagsaya tibiyag mo dito boarding house ta nga gililad langit ang naramidan. Madmading harod tirik nak. Talaga? Awan na mo matrabaho? Kita man! San pa'y anain na wanda kitinanganan tayo bigat? Tinagpagsasaon ni tikasta. Tinaktupay pag ininawan ni nanang idibalay mi. Kasta. Nagalit kang rodan. Tapnawan mo't nanti pakpakanak. Saan ka na kaya? Anya, ayok ka! Oo. Di ka man kundisang di disang wanak tat. Adda mabisit aking ka. Dandanisan ko naman no, saan kararamidan ni Briggs kanyak. Sa dino nga iti papanak na pumanawak dito'y. Kasano pa iti biyag ko. Yak kaya't yung subli niya balay. Nasakit lang na tinagam ko ganinana. Saan ko siguro pasarin ti kastoy? Nadakit isidong nagiti punpun na nadakal ko. Apay nga minagastoy. Kasuron ko ni nanang. Madamat mariknak nga iliwkan ko, ana. Mati man ang tiriknak. Mariknak man ang di ba nagkapsot ko. Bumak
Hawak nang kano kastoy akanain kapig sa to'y kantin mo. Friend, Ang mga nagbalintun dito a restaurant. nagsaya atin no kasta. Sigurado nga agsubli ni Angela iti sidong mo. No makita na nga asinsado kan. Ha? Ay, nagsaya atin no kasta nga agpay so, friend. Amok ngamin, agapo iti kinarigat ti biyag iti sidong kong ti may sapay ama kagapo. No apay akayat na ama-amuhan dagiti naganak ken kuana. Kunakmat nga ibagamon tipod mo. Malpasan ti parikot mo. Panagkunam ka di. Kat malpasin at talaga ti parikot no ibagak ken kuana ti amin. Wan Nelia. Amang ano nakarkaro nga agrebelde. Nalangarudan. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta. Jaket nga agsangit ka manan. Gapo iti kapapanunot iti dayta abanag. Kinapod no na. Saan ang maisin na iti panunot ko ti anak ko? Ikarkarigatak laang nga iliw-liwag kan iyaw awan, friend. Hanya kalakit din aya. Yam, pampanunot tinakunam. Ano saan anasaya at tinagtungpalan na iti sidong tinakidan na ana. Agsublim tumitlaang iti sidong ko. Ay na, nakaragragsak ka talaga para ken ka, friend. Kamaudyanan na, asidegan ti panagsimpayo kini Aljon. Siyak pa'y kit din ti excited para ken ka. Naragsakak mo't Nelia. Ngam, naragragsak pa'y kuma no agsublim ni Angela iti den na. Anya ka kadi? Addan bukod na abiyag di anak mo. Impakita na adinakan ka sa pulan. Kitaam, manipod na udi anagawid, saan na nagaw-awid apulos. Kaya't asawan day ta, saan nakan akasapulan apulos. Nasakit. Ang yaman niyang agwad. Kasta at talaga. Dumting ti kanito apanawan ti anak dagiti naganak. Tapno sang wendamot yan ti bukod dabya. Agiya, manak. Tama panunot mo matlaangan day ta. Saan abale? Ta anak mo matlata ni Angela. Nga uray sa dino pa'y ti ayan na. Wen Nelia, magnamnama aklat nga agsubling tumatlaang iti sidong ko ti anak ko. No saan man nga agsubli, uray maniknaklaang ti panangilalana ken panangipatig na kanya. Wala. Sapay la ko ma. Takas tanto ti mapasamak, Leonie. Wen Nelia, sa anak ang mapukawan itinamnama. Barok, mabit malay. Sa sino ka? Sa kakarditi ka din na ni Angela? Juan, sino ka ngamin? Ayak matibibiyang mo kada kami ginanghila. Saan na masapol ang mamam nga asinawak? Tinapatig, mamwak anasaya at tikasasaan ni Angela iti sidong mo. Manakibiyang ka matgaya maya. Siguro at da relasyon nyo kinanghila niya. Siguro sikat ikasinsinnarak na tunggal rumari di boarding house. Ha? Saan ko ang magustuhan ti tabas ti dila mo? Ibagam lang no korsonadam lakay. Korsonadam jay nalpasakon. Oh, kahit mo ba yun? Inisnugnak mo lang. Saan lang aday tati aramilit kan ka? Oras ang mamwak, apas pasakit ang ni Angela, tas siyak ti makalaban mo! Ayop ka lakay. Anyat ko na? Nagbabawi ka iti dito yung inaramin mo kanya. Kani ang hila ti bagi karwa. Ano niya? Kayat mo? Wan makaipagal kanya kore patayo. Hoy! Titakan. Tiawanan pa in? Kaya ko asawan, masara ka mo ti pag nanainan Angela kan ti simurutan na alalaki. Wen, kinapuno na. Nadisnog ko ti lalaki. Sos, amang ano pagikaruan na ni Angela. Day tangaro ti pagdanaga ka. Yung saan ko nasurutan ti lalaki? No sa dino ti pagbabangan na. Okay, kasanong araw daytan pare. Madasik to man ti mangwanawan kadakwa day jay. Masapol na makasaritak ng hila. Kit alukuyak na agawi din ija balayda. Anya ngamin at talaga ti rason aya, taapay apin manaw. At dadamdamagan na kinilyo ni... Yung saan naman ngamin nga ibaga. Iso ang nakaluksaw ni Angela. Hila! Hila! Adag ditoy. Kapit na di. Nakaida ka matlagayang. Madi nga mintirik nga. Maululaw. Apa ya maulolaw ka ha?
Akino kan? Kat da yelo makay anak kita ti mana kastarni ha? Anya ka dito tang ibagbagam. Awan amok dito. Ulban! Nay ko. Tay titilaglag ba? Iti ka nito mapanit nagakti atap ko nga ramid mo patayin ka. Anya. Kung saan ka lang nagbito tanggilan. Nay ko. Ibatam ni buhok ko. Salang day kataramida. Mo mapanit nagakti atap ko. Patayin ka. Awan na mo, kiti papapasok mo ganyan. Sana kadang ka sa babae, naplo mo. Laglagi pang timakak. Uray no santa pa yan nagkalaysa. Saan ko akayat nga da sa bali alalaki. Akasinsin narak mo mawatan. Bueno. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Papaya kasi mo tinagpanagag. Marikatan ako ni Tisidong ni Briggs. Sa bali lakit nga rodan ti Marik na kitibagi. Kabilan na pa eh. Lusa ka din na ito, ingabot kinasukir ko nga anak. Na ito'y ka di, tilak amag. Anya ti aramidak. Makamuditan. Inangagpatulong tininang nilya. Uray no kababain ko ma. Yaki bantay ti bagi kini Briggs. Ne, nakarubot ka Leonie. Ada ka di papanam? Wenal John, sa pulik ti anak ko. Kasta ka di? Kaya't ko ang makita ti anak ko, sakbay ti kalaysata. Kailoy ko niyang hila. Umdasan na ragsak ko ti pan nakakitak ken ko na. Sapay ko matadumar ay iti kalaysata. Sige. Siya kung di makamoy ti data. Saan mo napakarikutan? Ha? Anya tiket mo sa wen? Sa pulik ng hila parakin ka. Sigurado ka, amak kadar ay itikalay sa ta. Agpaiso. Agyaman na, Aljun. Well, Leonie, amo ka naragsak ka no makitam ti anak mo. Iso nga aramidik mat nga ro ti amin. Itikas ta, agsubli iti sidong mo. Pudno da ita. Napatag ka kanya, Aljun. Ngam napatpatag ti anak ko iti amin abanak dito'y rapaw ti taka. Agirub-rubot ka. Anya ti kay tasawan da ito, yang hila? Pumanaw ako. Saan ako na makaano si Tidetnam? Wow! Sana all. Ulo sa di mo tinungpal ti karim kanya, Briggs. Nakadugit din na drama. Agkara sakitak lang nga rodan. Di na mo't mapacheck up. Amang ano niya magtanday ta sakit mo? Pangasim. Masabog ko titrong ka kanarak. Ikanak ko ma. Anya? Oh! Nagswerte kan? Nuadda ka niya. Usarik pa lang ang titid ko king kadanga. Pangasim, Briggs. Kawan may tad ko. Agawa ang kitita grupot. Tamakapanaw kan. Tari, ada pa panak. Briggs, talaga kay kayat mo na pumanawag? Wana! Tadda isang put ko sa bali a babae. Ayop ka! Ada reklamo? Awan karba nga mga reklamo tasan ka ba nga asawa? Kalibin ka lang, mawata ma? Apay nga ikas-kas to na, Briggs. Kunak no ay ayatin Gino na mamang bugal tayo tinarag sa kapamilya. Yung apay naglaka para kan ka, timang pasakit kanya. Naumak nga ruten ken ka. Kita mo talang ama. Abak mo pa hindi bruha. Makadurman ka. Ha? Mawatam, ha? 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 Ayop ka! Ano pa eh? Ganabam! Ala! Pumanaw ka. Sakbay ang patay ka. Pow!
Day titipletek manong. Pasensya ka no, kurang. Okay lang, ating ko. Pinanawak, tinak. Nagtalaga kini Briggs. Yung kastoy tilinakam ko. Kung araman, ti pa nagkasapulak iti troka. Isulit ang ti pagnanoy dan ininang Nelia. Sabay ko matamadaanon ko. Isulahan ti asit kak. Ngam ti agsubliak iti balay mi. So, naulpit mat nga ron ni Briggs. Saan ko anamnamahan na drug addict yawanan bain? Tirigat na. Insungsong nagpayan. Kakapsutak. Maulawak. Sabay ko aglulukan na kitituman ko. Ito ka kulangan ni Tente Rita. Aglusdoy ako. Briggs, sa dino tayan yang hila. Saan ko nga mo? Pimanawan. Anya? Pinapano mo? Saan? Iso din nagdisnudo a pimanaw. Nasa admat na uma akong keng kwa. Anak ko no? Ibatandak man. Saan nakabunggusan? Ibagam tipon na. Anya kinapasamak? Kunak ba't nga batandak? Masaktan ka kanyak no saan mo nga ibagak manyak tipon no. Yak ngarudun kayat iso a pimanawan. Nukait mo! Sa pulam kat sublaka mo, nukait mo! Asino tinakay di? Ha? Angela? Angela! Angela! Ay, Diyos ko! Angela! Inang, magkama na tanda kayon. Anyat na pasamakan ka. Umay ka. Umay ka. Mabiglang talo ka taktiri daw, ha? Umay ka. Apay, kastamatan tilang am, Angela. Nagkutong kamatan. Kan madlaw nakapsot ka. Nina, Ipakamok na ito kininanang mo. saan? Diyak kaya't yak subli jay. Sana ka napatagkan ko na taampon naklaay. Angela. No naging bubugod ni nanang. Kaya't na nga isulaing di bilang ko nga ina. Iso nga oray ka sanot pa naglamag ko may papanitipod no adadakal ko. Di na ibaga kanyak. Angela. Day tatiga po na no apay kagurak. Ipaidam na kanya ka mamamok na gitinagtaudak. Sana po no napatigakan ko na. Napatag ka unay kan kwa na. Nakitak no kasano ti panangilalakan, panangipatagnakan ka. Si katinawagak, tasan na kahit ama ni Leonie ti kaadana dito'y Aljon. Sige, Delia. Umayak kita. Saan na nga mo nga inawagan ka? Aday ti sila ta pinagananak. Kasta ka di. Aljon, panagkunakat ka sa pulan ama ipan iti doktor. Amang ano nyakit din ti sakit na. Anya? Agpikpikar ka. O sige, umayak ka na gusto tita Delia. Ang takit iruhar, tas apsapulag na road. Yung awan iti pagnanaadan na itinadya awan ng bae na Briggs. Pimanaw ka no, tanarangkas day tiyay nga atik. Sige nga road, kas dapat na umayak kita. Wan, orayin ka. Katnunas kan nga ipan iti doktor. Aramitam, Aljon. No kasta, sikapay lang timang bantay kan kwa na, Aljon. Uway na. Siya ko ti makamukan ko na. Kasano nga rod? Ipakamok kini Leonie? Panagkunak. Nasaysayahat met laing numamon na. Tad-ada makapasultan no saan tang ibagakin ko na. Sige nga rod. Mapanak kidi balay ta. Si kanti makaamok kini Angela. Girl, I need you.
Kumusta kayo, Tata Arjun? Nininang Nelia? Ada basit na panan na. Sa dino dayan ko? Inyag na ka dito ospital ang hila balasang ko. Ang yaman na kada kayo. Uray na sa braga. Tinulungan dak. Wen, awan anyaman na dayta. Ngam ni nanang. Sana ka napatagkan ko, ana. Nagbidot ka. Napatig ka unay kininanang mo. Nakita ko nung kasarat pa nang ipatignakin ka. At yun ako ma. Saan? Pag inalaan, tinapatagkan ko, ana. Iso nga uray agri ka takatikas taonay. Uray mataya kitan. Sana ko nga agsugdi ti sino nga. Sana ko matangag pakita kan ko, ana. Ang hila. Tilaan kayat ko. Numatayak man, gapoy tidyak amo sakit ko. Mamamok madagiti puno ana dakil ko. Kayat ko maman ti makagapuno apay nga impampundak. Ngam, siya kung ti makipagpakaasikan ka, balasang ko. Saan mo kumakagura ni nanang mo? Ladingitek, ngam sana mapunas ti pungtot ko naluksaw ko kan ko ana. Ngapay aklunet. Adagon daw ay kailiw kumat. Ngam, mas tadada kagurak. Saan ako na mas dawi ti dayta? Gapot asan na kang ampun laeng. Ngam kit di, iso ti putno nga inam. Dayta ti kinaputno. Amok. Kaguranak ni Leonie ti daytoy nga impagakin ka. Sino nga tatisa nga ini? Wen, umayan, mabitlaeng. Ah, si kamat gayang, friend. Ay, sumra ka ah. Sige, friend. Dito ako nagtipagsaritaan ta. Tanapatag-unay ti bagat. Diyos ko, anya tinapasama kiti anak ko, Nelia. Agpalas kakit din. Tama pantay, Jay. Sino nga rin timang babantay kan ko, ana? Pinanawak ni Aljon. Taisot inawaga. Gusto ka di. Kasi tinapunak, friend. Saan akayat nga ang hilangay pakaam mo nga da balay. Isuan ni Aljon ti inawaga. Sige, tinapatag. Adan ijay ti anak ko. Mataming damat laangan no anya ti sakit na. Diyos ko, nakakaasi ti anak ko. Angela, anak ko. Apay ang nagkutong kamatan. Apay agasta tilangam. Anya tinapasamad kan ka. Anak ko aya. Di na ka nakupan. Kailiw ka una yun, anak ko. Puno ka diya sa anak ampun. Kasi ka tayo puno nga inak. Sino tinangibagakan ka iti da ita? Di Tata Aljon! Anya? Ito ang sumbatan nak. Puno ka diya si Kati inak. Ito sumbatan iti sangit. Sumbatan ti damdamagag. Puno ka diya si Kati inak. Wen, siyak anak ko. Siyak ti pudpudno nga inam. Anya? Magkawananak no naglibagakin ka. Saan ko na mabilang no namin ano adara sa dinamagkukan ka? Apay hindi bak mo nga naknak? Apay nga ibagat nga punak? Di na kayat nga nak? Apay nga hindi bak mo nga naknak? Apay! Apay! Sana kasta anak ko saan abod no na ita? Di na kayat nga nak? Isungay na naman punak! Saan? Diyak kayat nga agdamag ka. Tadya ka mo ti isungbat ko. Nabatag ka unay kanya kanak ko. Saan? Sino ka nga pinapatgan kanya kanak ko? Kabailak nga sakripisyo ti amin para kan ka. Kasamati ka sa sad na pare. Siguro, mabayag ba siya dito ospital? Nagkomplikasyon ti sakit na pare.
Imbaga, tanapanunot natin ang panaw iti dadya lalaki. Tadi kat adda ko maana ilo di ti maiparit nga agas. Kakaasi ni Angela. No saan anak na tipel. Kinsan anak kataray ti awanan bayin itya tao. Amang ano napatay ko. Imbaga, tasaan mo ana patay? Dakdakkel ko maaparikot. Huwag nga ron. Ni Angela ti pakasyak launay. Nakakaasi kilang anak. Imbag man, tanapanunot natin naggamang galinelya. Huwag nga ron pare. Ken napanunot na ti pimanaw ko ng pare. Kahit masapol pa nga ta, amarehab. Saan ko nga mo? Depende. No anyan tut imagawan no advice ti doktor na. Kumusta ni Angela? Leonie, friend? Nelia, friend. Masya nakunay iti anak ko. Kumusta ti lab test na? Anya ti ko na ti doktor? Diyak ka maalan na ito'y, friend. Apay nga nin. Anya ti ko na ti doktor? Kunada, no saan anasigod? Amang ano ag tinag-alokemiyawan no cancer iti dara. Agyaman tayo. Danayag adagos ni ti hospital. Pasol amin. Pinakilipinan na. Malaksid ang nagar-aramat iti maiparita droga kan alkoholik ti anak ko. Ngayon di kasi nagpanagan na. Nabaybay ang ti anak ko, friend. Basol ko tinapasamak kan kuha na. Ala, saan mo napapasok ti Pagim? Ano saan nagkumaginura? Nalabit saan na nagtalaw. Hoston, friend. Agyaman ti kiti Tanasapsapa anayag dito ospital. Uwin nga, Rod. Agtalag tayo tinamarswa. Tapno daras ng agimpag ni Angela. Kumusta ni Angela? Anya ti aramidib ditoy? Leonie. Ayok ka! Apaya na! Anya ti mapaspasama kan kada kayo adwa! Anya! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nelia, adda ka di imbagbagam ka ni Aljon. May papan iti pudno a kinatao ni Angela. Ha? Awan! Awan na pulos na sasaokan ko na. Tatayo laang iti day dinanang ti makaammo iti pudno. Awan apulos ti makaammo. Ammo ni Aljon na siya ti pudpudno nga ina ni Angela. Ani? Kasano ang napasamak day ta? Leonie, agsalita ta kumana sa yahat. Ikan na kumay tigun taway ko ngagpalawag. Sige, ibagam no anya ti ammom, Aljon. O sino ka kadi talaga, ha? Apay nga ammom ti maipapan iti palimod ko. Leonie. Sumbatan nak! Kaya't kung agtaod amis mo kadagiti bibig mo ti sumbat dagiti saludsud ko. Pakawaran na ko ma. Saan aday tati kayat ko ang manggagan? O sino ka talaga? Siyak ti ama ni Angela. Anya! Anya, tinapasama ka na kayo. Rumbang kumaasan kayo nga gapapa. Ta, adda niya ospital ti anak na. Kan umadan din ti kalay sayo anak ko. Siguro, sana na matuloy ti kalay sa amin, tatang. Ne, saan ka amawatan? Anda ti mapaspasama ka na kayo aya.
Dakkel ti basol ko kinilyon eh. Nalabit. Awanan ti panakapakawan ko. Gapoy tinaramid ko, tatang. Mati kawak. Jak maawatan dagiti ibagbagam. Siguro, uray si katatang. Kaguranak meten no maamuam tinaramid ko kinilyon eh. Anak ko. Aklo nagmetkiti. Basol ko tinaramid ko. Nagbalinak ama naging bubukot. Ha? Ayat ko lang saan ama tagikwati sa bali. Anya garon ika? Basol ko ti amin, tatang. Dayto yan, ti supapak tinaramid ko. Madagsil na iti abasol mo, pare. Aklo nagpare. Ngem, gapoy tinalao sa panagayat ko kankuha na. Kasano ko maamay bagam apanagayat? Kat nagdakas tinaramid mo kinakuha na. Saan ko nga minakayata sa palit ti makaikot kankuha na? No saan na ka ama pakawan? Awan maaramidam. Taura sino talaga akagura na ka. Mariribo ka na kunay, pare. Saan ko nga mo? Noon niya tirumbang nga ramitin. Pasayat nga ramitin. Awan sa baling aramidam, no di ti agkid daw iti pamakawan kan kuha na. Nga mamok. Amok adinak mapakawan iti inaramid ko. Pues, ti aramidam, ipakita mo ti panagbabawin. Adda iti ospital ti anak yo. No kasta, sika ita ti makatulong ka nakwa na. Nang runa iti magastos na iti ospital. Uwan, pare. Baba naman lang na ita. Makaaramid ka iti nasaya para ka nakwa na. Kumusta ni Angela? Dakkel mo tan ti pimipyan na. Ay, nasaya at nga ron no kasta, friend. Ngam. Dakkel ti magastos iti hospital, friend. Saan mo pailang apanunutan dayta? Tinapatag kat daras ti panagimpag na. Patib karam ti pakinakam mo, friend. Laglagi pamada ni Angela amang namnamakan ka. Nelia, friend. Apay ang mapaspasak makanyak ti kastoy. Tsak masumbatan dayta sa lutsud mo. Basta ti makunak. Ikagumaam ti agbalin anatipkar. Kasta ti kasayaatan ni aramidam para man lang iti anak mo. Wen, friend. Ikarigatak ti agbalin anatipkar. Gapuman lang iti anak ko. Kang runaan ti amin. Dumawat kay ti kaasi ti Diyos. Tapno iso ti mangigiyakan kay tinasayaat nga aramidam. Nagsakit, friend. Inayat ko ti jak amo anang idadanes kayam kanya. Leonie, Kunak no napanawa kundi iti akalman. Ngam nagsublimanan ti pait kan sakit ngam palay kanyak tinapalabas. maawatak direk ng friend. Ngam di ka pa idagal iti sakit amarikrik ngam. Kapo iti naduktalam. Diyan mo. Nonya ti rumbang naramitak na niya. Paninibukan ako, nay. Agsasangusam ti pariko ta si Mang Baikan niya. Panubok laang kan ka dito. No sa dino ti pagpatinggaan ti kinatibkar mo. Ti pamati kan panagtalag mo iti apo. Nga mapaya masuutak iti gastoy. At yan nagbasulak iti namarswa. Friend, awan makaibaga iti dayta. San ko nga mo na pangalaak pa iti pigsagan kired ko. Laglagi pamada ni Angela amang namnamakan ka, friend. Saan mo ani pilipatan dayta? Delia, amok nga oras si kakit kaguranak maten. Kayat ko lang nga mamon ti kasasaat dagiti agilak. Panagkunak, kasayaatan no di ka pala agpakpakita kadakwata. Nang runak kinilyon eh. Maawatak, Delia. Nasayaat. Gaputa saan nga rabrabak tinaduktalan ti gayim ko, maipapanagkan ka.
Payag a panawon nga inalilaw mo. Takas kagkayam. Nagsakiti na ding gantim balikas mo. Anyang arat, aklonak. Kita ka man laangan. Diyos ko. Nakasagana nga aganos, kanaguray. No kaano ayit nagdilyon ni ti pamakawan kanyak. Nakasagana nga agsagaba, Diyos ko. Dawatag kan kaapo. Saan mo kuma abaybayan ti anak ko? Amo kong tiramidak. Babanday to'y makatulong ka na kwada. Inyakar tati anak ko iti private room. When no pay ward. Awan mat na ibagbaga. Sandamat nga imbaga no asino tinampayakar iti anak ko. Basta isukan mo tibilin. Nakaturog pa'y laang ni Angela. Nakakaasimat ti anak ko. Nubay kasta. Agi ama naklaangan. Tanasapsapaan na yung titoy. Angela. Kamustang tirik naman, nak? Angela. Amok akagulanak. Gapoy tinaduktalam. Gapoy indibak ko tipudno akinataom. Pakawanin nak anak ko. Nagkidam. Amok lata na di na kaya tadeng ganti bakakyan ko na. Kagura naklata ti anak ko. Anak, oray kagura nak. Ada aklat ta dito'y abay mo, ha? Ibagam kanyak no anya tinasakit. Sa gabay-bayan anak ko. At tuyak lata mangipatpatigkin ka. Namabalin na kumasya kunti mang baklay. Iti sakit mo. Asyag laangan ti agsagaba. Kinagrigat anak ko. Paramidag. Agi na nakamatan. Ang mga nusikamat kagsakit na baybay am tibagim. Masapol ang napigsakan na salon at kaakanayon para iti anak mo. Sikapay lang harot ti makaamo dito yung hospital, friend. Agawid akpiit. Inak mangala iti aramatan dito yung hospital. Nalang harot. Siya kung ti makamo kini Angela. Oray tadamot tinalag ko yung pwesto. Isuda pa'y lang ti makamo itchay. Agi amanak niya. Gayam ka talaga. Mapangnamnamaan ka iti kakastoy akong taway. Saan man aday ta ti panunutan? Aggayem ta. Isung agtinulong ta kadag iti kakastoy akong taway. Agi amanak niya. Nalangarutan. Agawid kan. Tapno makainanakamot nga uray pagbiitlaan. Agi amanak manin. Uray no inton malam kalangan nga umay. Iturog mo pala ang friend. Kasapulam mo tinananay nga inana. Wen, padasak ti maturog, friend. Saan lang ang apatasan? Saan ka ang tanag dito'y? Siyak pa'y lang ti makamo amang bantay ken ni Angela. Agyaman na, tanauray ka, Leonie Balasang ko. Tata, Nabuwag kinapasama kat kidawag ko ba ngagsarita kayo anaimbag. Magsaritaan nyo, ti kasayatan nga ramidan nyo. Sanugura ti pagturahin nyo. Awan na saya at pagbanagan nyo. anya nga ruti kayat yung aramitan. Agragsakak gapo itinamuak. Manu atawan asaem tinagumok iti kaunggag. Gapo itinaramid ti anak yung. Mauwatak no niya tirik na nga daking kaita. Tsak pulos na dukduktalan no asingo ti ayok anang idadanes kanyak. Leonie. Namuaglaangan. Anigayam aljon ti ama ti anak ko. Nasakit day ta para kanyak, tata. Nang ro nasursurok ngayon na yan. Gapot impagpakita na akinasaya at kada kami nga gina. Kayam, timonyo! Maawatak. Nagbabawianan ti anak ko, tinaramid na ka. Kaya't na nga ilintag ti amin. Gapuman laeng iti anak yo. Tata. Makisarsarita kita kasama.
Saan ko akanunungan? Wino konsentir ang tinaramid na. Ulit, gapuman laang iti anak yung ada iti ospital ita. Gapuman laang iti apok. Amo ka na sakit parakin ka. Ngam saan ko maasakit tindakam ti pagturayam iti na ito akong daway balasan ko. Sanda ka mapabasol, tata. No kumay kayo gab ti pungtot kan kurak kan kuwan ita. Tiyamok, naging pagkatao. Kaya may saa sa iro. Saan ka ang mababaraw iti na itarik nam? Hangamulita, gapuman laang kini Anghela. Kang runaan kuma panunutam ti kasayaatan para iti anak yun. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakasaritak ti doktor na. Kit namak ka sa saad na. Kasapulan nakita ti anak ko, Nelia. Ngam di na pa'y amo ti pudno, maipapankan ka. Awan panggap ko amang ibaga itipod no may papankanyak. Pangasim. Palubusan na kumamang kita iti anak ko. Sige, ngam darasam ko malaang ha. Amang ano kala at adumtang ni Ronnie. Kumusta ka, Anghela? Nasaya at matantirik na, tata. Agpapigsa ka, ha? Agpaimbag ka. Naimbag kayo, pay. Takastat ibagayo. Kanimbagayo kanyak tipod mo. Siguro, nawan kayo. Agnanayon na ilimlimod ni nanang tipod mo. Anghela, malasang ko. Inalilaw na. Imula na iti panunod ko nga ampun na klaan. Siguro, iba inak nga anak na. Kalpasan na nagsikog. Iso nga imbaga ng ampun nak. Anghela. Di na kayo na may babain ka dagiti makama mo kankwana. Malasak siguro tibiyag na. Iso kay naramid na tikas jay. Di nakpila amin pinatay. Hindi sikog nakpila. Una hindi kaya naknak. Sana po no dayta, Anghela. Napatid ka una itiin. Saan? Inarabid na tikas jay. Takayat nakalang aprotektanan. Jakpat yan! Imbaga ng ampun nak. Tadi na kayo na may babain na nagsikog balasang. Saan? Nasaya at tiinam. Kapailan nang aramidin ti amin para kita. Awan, awan dayta. Sikati ng patpatibkarkan kwa na itika nito apa nagsagapan na. Anya ti kaya tiyo asawan. Sana dakas tinam. Tauray siguro imposible. Kabailan nang aramidan para langkad ka. Sipot na itao ka. Pagsaya ata makanayon ti pinampanunot na. Kat naimatangak amin dayta. Anya? Wen, iso adi mo kumagurayan tinam. Tababain ken ka. Naglawag kinalidimadalan na. Gapu itinapasaran na. No awan ka na ngalaan na itibig sana. Jakmet amon no anya tinagmampanagan na. Apay nga magbagam ti kasta kanyak. Gaputasaan aninanang mo ti rumpeng agurayam. Tudiket ti amam anang tatagal itibiyak na. Anya? Ama mo yung ti amak? Ibagayo na asino? Asino ti amak? Asino? Sige. Tirupak. Ipampas mo sakit tinagam mo. Ang ingay ti kayat mo. Sanak nagreklamo. Kaputam mo. Anak ng paskulak. Leonie. Di ko nam ka di. Magsayan ti sakit ang marikrik na tunggal kabilan ka. Ha? Saan? Tanakarkaro ang maiparupa kanyak asik ka ti makagapoy ti amin dagitoy. Saan ko pagtalikodan tinaramid ko abasol? Akasaganak ang mangawat noon niya ti panusang ay pay mo. Sikati makagapuno apay adi nagpulos maipatag ti anak ko. Tadyak amo ti maipapankin ka. Awan na pulos ti maibagakan ko na tunggal agdamag kanyaki ti maipapan ka nagiti pudpudno adanakil na. Leonie. Sikati makagapuno apay ang nadadaal ti biyag ko. No apay akagurgura na ti anak ko. Makawanan na ako, Leonie. Naramit ko ti kasyay.
Kapoy tinalaw sa panagayat ko ken ka. Palagayat! Ayat ka di ama ko na ti inaramid mo kanyak? Ha? Saan akong anawaya itiday di akan ito. Gaputan na pilitanak anang ikalay sa itiday di Jerry. Kalpasan ti parang pikot na kanyak. Anya? Awan turid ko amang yam amo iti bagay. Idiin si kog mo ni Anghela. Kaputan mo kasi babasulak. Linukunak itinaunday a panawen, Aljon. Aklo na. Ngam itilangan parang tultulong ko kada kayo ti amo ka pamuspusan. Tapno oray kas kasano. Makasidaga kada kayo nga gina. Managing bubukod ka! Ayop ka! Aklo na. Aklo na. Ama naging bubukod ak. Dakasak. Sapay ko mata mapagkawanak. Kang runaan na. Mapagkawanak ti Diyos. Tagapo kanyak. Agsagsagaba itati may sa aparsuak napatag-unay kanyak. Amom ka di akas labom tak ti barokong ko. Kapo itinalaos agkoraken ka. Ngam, apay! Apay ang nasursuro ka ngayon na yan. Leonie, nakasaganak nga gikaro iti nagbasulak. Pamalod na nukas na ti kayat mo. Tapno magsayan na ti sakit na marikrik nam. Tsaka mo no kaano nga agkulpa na ito'y amarikrik na agkorak paraken ka. Aklo na. Nga uri anyapay teramidem kanya. Tilayan kidawak. May anak amang ti pagribangak. Kini ang hilakas ama. Nasakit tinaduktalak. Ngam amom ka din no anya tinakarkaro ang nasakit. Ha? Leonie, Uray ang mo kasi ka tinagdadal itibiyag ko. Uray ka korak ha. Saan ka lang na mapunas iti puso ko? Leonie. Napakawan na kakadin ni Leonie, pare. Saan pa'y pare? Ngam, saan naklatangag sa ateng? Saan nakamapukawan itinamnama? Aramidik latat mo karumbek para ka nagitaginak. Gusto ka. Kasi tinakunak. Aramidem ti singasin ko. Mariknadan tumutlaeng. No kasano ti kinapatag mo kadakwada. Wan pare, nakasarita kong ti management ti ospital. Siyak ti mang bayad ti bill ni Anghela. Nasayat. Imanugot mo ti Delia. Nga isot ng tudak iti may gatang iti agas. Good. Aramidag kami nakabalak pare. Nangrunakit kasi ti kasasaan ni Anghela nga anak mi. Gusto reta. Ala, sarong karamin to kanibakit ni Anghela. Nagdakil ang tiutang ko kan Canelia. Asus, saan mapanunutan dayta? Saan abali? Tadakalan din nagbaliwan ni Anghela. Ininutin nga agsubsubli ti salon at na, friend. Ngam, kasapulan ng tupay lati akas na. Kung nati doktor, masapul nga ag medication. Aging ga itinaan-anay ang maimbagan. Dakal lata ti kaasi ti apo. Saan mo apagtanagan dayta? Nelia, Ti panunutam, iso ti panagimbag ni Anghela. Kan makaawid kayon tun. imbagamot kit di ti doktor na. Ituloy nanto ti agaga si Jebalay. Dayta ti kapatgan ita, friend. Ngam ti gastos, saan na parikot? Mapirukan ti kwarta. Gusto na ita ginaramid mo, anak ko. Saan mo asayangan ti mabusbos when magastos mo iti pan naka-ospital ti anak mo? Wan tatang, oray may bus amin nga ornong ko. Basta para iti anak ko. Uwan Tauray, kaguran na kanilyon basta may tid mo ti agpaay iti anak mo. Wan tatang, kan mangnamnamak lata bumaw tumatlang tiguran na kanyak. Gapo man lang kini Anghela. Wen, husto. San mo apukawon tinamnabam? Ken masapul at taggadam day ta apa makawan. Agyaman iti sa sarong karyo, pare. Awanan yaman na, mare. Kumusta niya, Anghela? Kaasi ti Diyos, dakil mo ti pimipyaan na. Bakit nasayat nga rin ano kasta? Aday ta, kanayo na nakaturog. Gusto lang, tanon, daras nga agsubli tipig sana. Kitagyaman naklaangan, tanasapsapaan na yug dito ospital. Tano saan? Tsaklammon, amangan no kimaro ti sakit na kat nagtinag a kansar. May magata na panunot na tipimanaw iti den na tinakidennaan na. Namo ka nakakaasigayam iti na may antay jay abriks ken ko na. Huwag nga raw.
Numapalin ko maapagpayadag ti awanan pain. Tandanin na isagmak ti anak ko, gapukan ko na. Anya ti ko na Leonie? Nabayadan amin ng tibil ni Angela? When friend, ma-discharge sa ni Angela ita. Ket kagap-gapog iti billing section. Imbagada kanya ka nabayadan amin na, ababayadan na. Oh, di nasaya at no kasta. Tapnawanan parikot. Asino tinang bayad? San damot nga ibaga? Kasta? Nagdakkel ti bill ni Angela. Ngam, nabayadan aminan. Intin nagtilangit day ta, friend. No asino man ti adaan na balito kan apa nagpuspuso. Makaamon ni Apo Diyos amang subad iti kinaimbag na. Ada atapag no asino. Asino? Ni Aljon. Sana ka nagsasao. Manipod na doktala ka sa anak gayam nga ampon. Nabayaga ka di ospital. Aging gana nga dakon dito'y balay. Ita, ibagayo kanyak no asino ti amak. Anak ko. Sumbatan ta ko ma. Dayta lang ti kayat ko amaamuan. Angela. Napakawan kayo ni ti panangilibak yo asyak kat anak yo. Ngajak amo ti gapuna. Ita, ibagayo no asino ti amak. Jak imbagbaga ti amin ana pasara. Anak. Gaputa awan ti amok nga itutok nga amam. Anya? Kadjak kayat ama ulit tinapasamak iti day di lolam. Idi impudnok ti amin ken ko ana. Naatake. Ket bulon nan tinatay. Anya amin tinapasamak? Isu ngayon karik iti bagik anasaysaya at no agtalinaed apalimot ti. Ano lang amin? Adimon maamuan ti kinapudno. Yamsan kumat. At tunggal ti kuntawan. Anya ti kaya di asawan? Siyak ti makagapoy ti amin, Angela. Ha? Aljon. Itay pahingaddak ni Taro. Ngam sana ka nagpadlaw adagos kada kayo. Kanapas nagti pa nagsarita yo. Aljon. Leonie, bay ama siyak ti mangilawlawag kini Angela iti amin. Angela, anak, kalpasan amay bagakan ka ti amin. Sapay ko ma, tama po na ti sakit tinakam mo iti inam. Ken, sapay lang ko ma, tama pagkawan nakmet. Nanang, arakupan na ko ma. Ha? Kaya't ko arik na antibara ti arakop yo. Angela! Angela, anak ko. Pakawanan dak. Ginurgura ka. Ngajak amo tiga po na. Gusto na anak ko. Awan paso mo. Umdasan kanyak, di pa nangarakop mo kanyak. Amumad nga idi pailaan. Iba't patag ka, unay-una. Pakawanan dak. Ita lang yung balikas ko na ito eh. Uray jak imparik na ti pamatag ko. Uray jak imbalikas idi. Anak ko. Pudnagin muraak. Kinaluksaw kayo. Jak di maawatan ti puso ko. Ngimik-ikis tinalaw sa pamatag ko kada kayo. Angela, anak ko. Pakawanan dak iti panang paspasakit ko kada kayo ti kalabas. May salaang nga arakop mo anak. Napunas amin ang asakit ang marikriknak. Abo nga tinasaam ana palabas. Angela, anak ko. Arakopan dak mat napudno ngay ayatan dak anak yo. Nadalagit di pa na kay karik, anak. Maikari kayo. Anak ko. Tatay. Yoni, friend. Nagdakilan ti nagbaliwan ti sanunak ni Angela. Nagmaris matlangan ti kudil na. Wen nga rod friend, sana nakas idi nga aglulusyaw. Nga masapul adi maisardeng ti panagagas na. Wen adamot ni Aljo na makaammo iti maigatang iti agas ti anak na. Okay, kasano kayo matan? Kasano nga? Kasanon tinatungday anatulag. Natulag? Akasaryaw ah. Saan ko ang masungbatan dayta? Tauray agimbag ti puso ang nasugatan. At dalat ta maibati na apiglan. Agyamanak, tauray kasjit impagpakita kada kayo. Adda kayo latay ti sibay ko. Gaputa pagrebengak dayta nga inam, anak ko. Angela, anak ko. Nasayat adda kayon. Da kayo adda ti kasaritak. Napatit ti bagak. Ano dayta, anak ko? Agalay sa kayon. Ha? Angela. Kaya't ko ang mabukal ti pamilya tayo. Ladingita ka na ko. Ngamsaan ko pa'y masumbatan dayta. Panawan laeng ti makaibaga.
No kaano anaan-anay ang maimbagan ti puso ang nasugatan. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.